Selanjutnya, nyoe mungkin untuk leubeh seumangat pertanyaan. Kiban cara Walid ataupun tips beubagaih meurumpok jodoh, sedangkan fasilitas ka na tapi jodoh gohlom deuh? Mungkin pencerahan dulu. Nyan toh tanyong inong ku agam nyan toh. Jamaah. Beutôi na? Ban cara nyak na jodoh. Peugah lé ulama. Soe barangkasoe nyang mita ngon nyang bèk na keukurangan, nyan trok maté hana ngon. Soe barangkasoe nyang mita peurumoh nyang bèk cacat bacut, trok maté hana meurumpok kawin. Mungken nyan kadang. Nyang mita ngon ban buet keudeh. Ha? Sabab teutap lam donya nyoe, enti geujok saboh keuleubihan, geujok saboh keukurangan, maka hana ureueng nyang leungkap. Meuseu batang nyoe contoh nyang geutanyoe kadang ureueng agam, tapi mita dara barô. Nyang mita gobnyan peurtama lé wajah beulagak, ureueng beusalehah, badan beulagèe gobnyan peureulèe, kulét beulagèe gobnyan haya lumpoe. Nyan payah meukawen dan lumpoe. Teuma ladôm ureueng, ladôm kok carông ureueng. Ureueng inong nyan carông, ka hana tari. Ladôm kok tari, kamu. Pokok jih na saja pun. Ladôm ban carông pih na tari gobnyan, kamu thok. Meunan lah kira-kira. Nyang jeulaih hana pun jak mita bu nyang pat, tapi Nabi geusarankan bak tanyoe nyoe, nyan nama nyan pasti meurumpok laju malam nyoe. Fazfar bizatid din taribat yadak. Carilah yang memiliki agama, pasti kamu beruntung. Ata laén wajah geubeuet sapeue nyan, asai kana mantong, asai seperti tamanyong kudai, sampai tinggai basai. Sabab lagak nyan ka relatif. Nyoe bukon. Kiban tamita lagak that kadang tanyoe, sabab meunoe ladôm ureueng kan peureulèe ureueng inong beumeukeunam, droe beumeukeudong. Ya, payah ngieng droe cit. Maka, nyoe walaupun kon keu ureueng tanyong saja lôn jaweueb, keu ureueng-ureueng laén. Kabak, sabab hana teupeu, apakah hana rumpok-rumpok fasilitas ka na, mungken pun jiôh that geujak lhôk. Mandum peureulèe beusalehah. Padahai salehah nyan hana lakoe droe. Ya, kiban cit, kalon ju nyang na akhlak, nyang kira-kira watèe tanaseuhat jih jiteurimong, hana teukabô, doh teukabô mi. Teukabô nyan keu ureueng pujoe droe, meunyoe nyan ureueng teukabô, ni that. Meunyoe nyan tok talhôk. Teukabô nyan ureueng nyang tidak bisa disalahkan. Kalau disalahkan, dia juga cari salah orang, nyan teukabô. Batarul haq, tidak menerima kebenaran. Nyan meunyoe na model nyan, nyan nyoe han jeuet teutuwoe, han jeuet tanaseuhat. Asai ka salah jih, imita salah tanyoe. Ikheun lé calon suami, "Dek, dek, kah na ék idong ngon droeneuh ék mata?" Mita, mita salah. Nyan tanda teukabô ureueng meunan egois, susah menyatu. Nyan, berarti neumita laju nyang na akhlak, bèk teukabô. Oh, bangai hana ileumèe, jeuet tapeurunoe ateueh nama hana teukabô. Karena ureueng teukabô, sok carông dia bak bunoe tu. Jeuet tapeurunoe. Meunyoe nyan, sebagai pilihan, insya Allah tidak susah-susah banget. Oh, soal wajah relatif, keupeue lagak that, sabab lagak nyan hana treuk itheun. Lagak-lagak tanyoe kan lhèe boh semester sagai itheun. Deungon SMP lagak, SMP mantong si ék ta-eu na aneuk dua boh mantong si meukeunam, na aneuk tujoh boh ka hi péng jameun. Maka bèk that talhôk, takot han tateumé meukawen. Mudah-mudahan nyan jeuet keu saran, kon jawaban, saran dari lôn tuan. Wallahu a'lam.